Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ кӗнекепе. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар шкулӗсене килекен пӗрремӗш класс ачисем чӑваш чӗлхине ҫӗнӗлле вӗренӗҫ. Вӗсем валли ҫӗнӗ вӗренӳ учебникӗ пулӗ. Ӑна ятарласа вырӑс шкулӗсем валли кӑлараҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче Вӗрентӳ министерствине чӑваш чӗлхипе литературине вӗренмелли хальхи йышши кӗнекесем кӑларма хушу панӑччӗ. Каланине пурнӑҫланӑ. Халӗ пирӗн умра ҫӗнӗ вӗренӳ материалӗн тӗслӗхӗ. Ӑна 2016 ҫулта кӑларнӑ «Кала-ха» вӗрентӳ хатӗрне тӗпе хурса улшӑнусем кӗртсе ҫырнӑ. Авторӗсем Александр Блинов, Алина Егорова тата Людмила Николаева. Пӗрремӗшӗ. Ӑна ҫӗнетнӗ. Темӑсене разделпа, программӑпа килӗшӳллӗн ҫырнӑ. Ҫакӑ ачасене ҫӗнӗ сӑмахсене вӗренме пулӑшать темелле. Вӗсем лайӑхрах астуса юлаҫҫӗ. Ҫӗнни тепре сӑмах йышне чакарнӑ. Тӳрешке, хураткӑч, Типтер. Ҫакӑн пек чӑвашла янӑракан кӑткӑс сӑмахсем 5 ҫул каялла кӑларнӑ кӗнекере чылай пулнӑ. Ку вара вӗрентӳ ӗҫне йывӑрлатнине вӗрентекенсем те, ачасен ашшӗ-амӑшӗ пӗрре мар палӑртнӑ. Ӑна шута илсе хальхи кӗнеке чӗлхине ансатлатнӑ. Ҫак кӗнекере чи малтан ачасене чӑвашла калаҫма вӗрентесси тӗп вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесессӗн ача хӑй чӑвашла калаҫса кӑна хӑй кайран ҫитӗнсессӗн ачана чӑвашла калаҫма вӗрентме пултарать. Ҫак кӗнеке шӑп та шай калаҫу чӗлхине аталантарать те. Кӗнекен электронлӑ варианчӗ те пур. Пӗрремӗшсемпе танах 2, 3, 4-мӗш классем валли те ҫакӑн евӗр, анчах хӑйсен ӳсӗмӗпе тан вӗренӳ хатӗрӗсем кӑларӗҫ. Ҫакӑн пек кӗнеке тухни вӑл вӗрентекенсемшӗн те, вӗренекенсемшӗн те тата ашшӗ-амӑшӗшӗн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫакӑн пек комикслӑ кӗнекесем тата унта вӗт чӑваш чӗлхине урӑх чӗлхепе танлаштарни ҫав тери нумай. Ҫав тата питӗ пысӑк лайӑх япала тесе палӑртатӑп. Чӑваш чӗлхине чунтан юрататӑп. Ҫак кӗнекене тытса пӑхсан вӑл мана килӗшрӗ. Мӗн килӗшрӗ-ха сана унта? Ӳкерчӗксем. Манӑн кун пек кӗнекепе вӗренес килет. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫӗнӗ кӗнекепе Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи пӗрремӗш класра вӗренекенсене тивӗҫтерӗҫ. Вӑл апробаци евӗр пулӗ. Ҫитес ҫул вара сӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене шута илсе ӑна вӗренӳ кӗнекисен федераци переченьне кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.